Malawi Today. Atero mukamva mawu amenewo mumadziwa kuti mwamva mawu a Mwiza the life coach. Kunja kutu kuli nkhani imene ikutentha kwambiri pa masamba a mchezo makamaka pa tsamba la Facebook. Ndetati yayi anthu kumeneko nawonso asangonjoya okha yayi asakhale kuti asamatinyadise anthu apa Facebook. Nafenso tabwera nayo nkhani imeneyo pamalo pano kuti tikambirane. Kunja kutu kwabuka nkhani imene Mwiza Atero anayamba wapalamula kwambiri makamaka pa Facebook, imene anthu ambiri akumuthira nayo miyala, akumugenda kochuluka kwambiri mpaka na ena ayamba kumutsika page yake, anthu ayamba kumpanga unfollow. Kodi anthu akumpanga unfollow chifukwa chani? Wapalamulanji Mwiza? Tikhale tikulongosola za nkhani imeneyi, tingokulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Masiku awiri apitawo atu Onesimus anafunsira bwenzi lake kuti afuna kumanga nalo banja, ndipo anapanga post chithunzi ichi chimene chimakhala chikuzungulira ma social media. Ndipo pamene tinadziwa kuti wakulutu a Onesimus basi akupita kukhalilowa banja. Ndipo pamene akulu a Mwiza amene amati the life coach anabwera ndi kupanga post nawonso nkulemba post yawo kunena kuti Atero anthu akuti azaombera m'manja zenizeni nzawoyo akagolesa chigoli. Ulendo uno anthu akungofuna zigoli zabwino zonse. Ndipo mawu amenewa ausa nkhondo yosakhala masewera kwa Mwiza, chifukwa ndi mawu achipongwe kwambiri zimene akutanthauza pamenepa ndizonena kuti mwina ena simunayitolere, koma nkhani ndiyonena kuti mkulu yutu amamunena Onesimus kuti ndi wosabereka. Ndipo ati chimene chikukufunika nthawi zino ndiyonena kuti mkulu ameneyo abereke kayo ana. Ndipo pamenepo ndi pamene anthu azazindikira kuti mkuluyu ndi dolo, koma padakali pano anthu sangaombere m'manja zimenezo, zomwe ndi chipongwe chachikulu kwambiri chochokera pakamwa pa Mwiza the life coach. Nde anthu anthu amuthira machaka kwambiri, anthu amuthira moto. Mukuziwa bwino kuti Amalawi sasekerera zinthu zopusa zikakhala kuti zachitika. Enanso amakhala kuti ndi adani kumene amangodikirira kuti unyule. Nde anthu athira machaka ndithu, kuthira moto, kuthira tinganene kuti kaya chani kaya, koma nkhani ndiyonena kuti zinthu sizili bwino mpaka anthu ayamba kumutsika, anthu ayamba kupanga unfollow page yake imene ya Mwiza the life coach amene amatchuka kuti Atero. Nde nkhani kunjaku ndi zimene zikuchitika ndi zimenezo. Nde palinso anthu ambiri amene akhalanso akuzuzula zimenezo. Komanso ena akutulusanso maposti ena akale onena kuti iye mkulu witu khala ngati ndi khalidwe lake. Nde tipitirizeni nkhani imeneyi, koma timangofuna tinene zimenezo kunena kuti anthu ena ndi ena ayankhulapo monga ngati uyu Felistus Nyauyu walembanso iye pa page pake kunena kuti a very stupid and useless post. Ku Malawi mumasekerera zinthu zopusa. All this because of what? Numbers vilekeke. Kungopanga congratulate munthu mumamva kuwawa. Mwiza, you look way too smart to be making such post. No, you don't do that. And yet you call yourself a life coach. I keep saying this, not all numbers are worth to be celebrated. People are busy creating content that may hurt others and they don't care at all, in the name of numbers. I have no bad blood with Mwiza, koma zopusa ngati izi sizingasekerere. Ndio wankulu, ndipo people like you are the ones who are making these kids think the only way to have followers is by disrespecting others. Vilekeke. Nditu Felistus Nyauyu, kapena kuti Felistus Ngwira, walemba post imeneyo kunena kuti izizi ndi zopusa kwambiri. Ku Malawi kuna anthu ambiri timakonda kusekerera zinthu zopusa. Anthu akapanga zinthu zopusa ndi pamene timawasekerera. Kodi icho lakwika nchiyani kungomupanga congratulate munthu osamunyoza? Akupitirizanso kunena kuti Mwiza mmene amaonekera akuoneka kuti si munthu odanga mapange zinthu ngati zimenezi. Komanso mova umazitchula kuti iwe ndi life coach, nkumakapanga zinthu ngati zimenezi. Ku Malawi kuno anthu ambiri akuyesesa kumapanga china chilichonse choti anyoze anzawo mu dzina loti apeze manambala.
zomwe ndi zinthu zolakwika kwambiri. Mukupereka picture kwa anawa kuti umunthu upeze manambala pa Facebook ukuyenera kuti unyoze munthu. Zimenezo ndi zimene tikuwaphunzitsa achinyamata amene akubwera kuti nawonso azipanga create content pa masamba amchezo, zomwe si zinthu zabwino kwambiri. Iwe okhala life coach sumayenera kuti upange zopusa ngati zimenezo. Zimenezo ndi zimene wayankhula uyu timati Felistus Nyauyo. Nkhani tu ikutero, ambiri akwiya nayo nkhani imeneyo. Atero wapanga zinthu zoti anthu amutembenukira. Nde timafunanso kuti tipitirize video yathuyi malingana ndi maposti enanso amene akhala akutuluka okhuzana ndi mchitidwe wa Mwiza the life coach, kunena kuti enanso ayamba kufukula zinthu zakalekale kuti mkulu amene amaoneka kuti khalidwe lake ndi limene lomafuna kunyoza wena kuti apeze ma followers, koma pomwe chikhalirecho yekha amanena kunena kuti iye amapanga create content ya nzeru, ndipo kuchokera mu nzeru zimene iye yamapereka amakhala kumapeza ma content zomwe ndi contrary ndi zomwe tikuona padakali pano. Tili pano sikuti kufuna kudesa mbiri ya Mwiza, koma tikungofuna tikuoneseni zimene zikuchitika kunjaku. Tanena kale kuti anzathu nkhani imeneyi pa Facebook yatentha, ifenso kuno ku YouTube tabwera pano kuti mudziwe zimene zikuchitika kunjaku. Wena akutero tu anthuwa. Nde iyi ndi posti ina imene adapanga post uyu timati Morton Bagaya, mkulu amene anali ku China uja, anapanga post unena kuti pamene iyeyo amafukula ma archives ake kapena kumene amasunga zinthu zosiyana anapeza koso post iyi imene analemba Mwiza the life coach. Tateni tiwerenge limodzi post imeneyi. Koma tisanayambe kuwerenga post imeneyi timafuna tikuoneseni kaye chiyambi cha post imeneyi kuti chinatuluka bwanji, kuti anayipanga post imeneyi chifukwa chani. Nkhani yayikulu ndionena kuti mkulu amene mukuona pa chithunzi pa amene ndi MC Gome, mkulu amene amakhala MC pa maukwati osiyana atasiyana ndi mkazi wake atamuthawa kukonzekera za ukwati kana nthawi imene atapanga kale ukwati komano atasiyidwa ndi mkazi wake mwachipongwe. Mwiza the life coach analemba post iyi. Iyeyo tu adanena kuti boys pena pake kumaopa, even if tili ndi ndalama tiyeni tiziopa kumazibwenzako. It's not low self-esteem but self-awareness and determination for the sake of peace. Peace means everything to us men. Ine ndili single ndimatha kumaziuzako kuti mkazi uyu ayi ngakhale akundifuna iyeyo, not kuti siwabwino koma kuti pa level yanga wapitirira. Ma chances oti ovutana ndi boys ina kusogoloko amakhala ochuluka. Ma photos amanena okha kuti wapeza level yako kapena wadusa level yako. Don't go lower, don't go higher, be within your level. Iyitu ndi nkhani imene amayinena ngati ulangizi kupereka kwa chinyamata makamaka pa nkhani imene idachitika ya MC Gome. Iyetu amayankhula moteremu nkuyika chithunzi cha MC Gome ndi mkazi wake. Ndi anthu amanena kuti inde malangizowo ndi omveka, koma zomagwisa ntchito zithunzi za anthu yeni amene awachitikira nkhaniyo ndi kuti kumeneko ndikulakwisa. Zikuoneka ngati kuti ukumunyoza MC Gome kuti mkazi amene agwirayo si level yake, komanso mwina MC Gomeyo ndi onyasa, si okongola ndi mkazi wakeyo. Ndi zimene ukuyankhulazo zikuoneka ngati kuti ukumunyoza MC Gome, si malangizonso ayi. Nditu kumeneko ndi chidule cha nkhaniyi. Ndi anthu amanena kuti ankulu iwetu ankulu ameneyo amajaira kwambiri, amakhala ngati kuti amakonda kumanyoza anthu ena kuti apeze ma followers kapena kuti apeze ma numbers ambiri pano pa Facebook. Ndi zimenezo watidwa mphepo, ndipo adakapitirirabe kutidwa mphepo. Tanenaso kale kuti zikumuonekera kuti anthu okwanira 4000 padakali pano amutsika page imeneyo ayitsika kuti ife sitizikupanganso follow pa zifukwa ngati zimenezi. Ndi paninso ena akumaona kuti kumbali yawo akumabwera ndi kumamuchemerera, koma padakali pano mkulu amene sanapepese. Tingonena choncho kuti padakali pano sikuti wapepesanso ayi, sadapepese, ndipo iye akupitirirabe kupanga moyo wake mmene iyeyo amakhalira tsiku ndi tsiku. Ndi anthu akubwera nkumamuuza kuti akulu pepesani, sikuti muoneka kuphweka iyayi, chifukwa zambiri zikachitika mmoyo muno wina aliyense amakhala kuti ndi ofowoka pa zochitika, wina aliyense amakhala ndi zofowoka zake
sikuti wina aliyense amakhala akudziwa chilichonse. Wina aliyense ali ndi zinthu zofowoka, nde kupepesa ndi kwabwino kuti moyo uzipitirira, sikuti muphweka mukapepesa ndi anthu akumabweranso ena kumamulimbikitsa mtima kuti ifeyo sitingakutsike, wanena basi. Nde zambiri ndi zimenezozo zimene tinakubwereserani kuti mudziwe kuti kunjaku kulinje kwagwanje. Nde kwa amene Mungu tipeza kumene, subscribe, tapangani like, tapangani share, kuti zambiri zimene timaponya pano zisamakuphonyeni. Kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse, zikomo.